Yeah, kë cïn päc Madur, yïn Nhialic yï leec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Kööl dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ka kööldu, kööl dhiëëth yïn kööldu. Kööl ka kööldu, kööl dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diëër ë lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, aköl diëër ë lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Aköl miɛt ë piɔ̈u kan aya kaldu. Miɛt ë piɔ̈u, miɛt ë piɔ̈u ɛn, miɛt ë piɔ̈u raan tï, miɛt ë piɔ̈u wɔ. Nhialic mɔ̈th acï tɛ̈m ë ruɔ̈n dït ë kɔ̈u, agut bï kööl ë deet, kööl ë dhiëth yïn, kööl ë thiëŋdu, cïn kë wär keek. Aya lɛc, aya lɛc, yïn duku Nhialic nhial alɛc. Ya lɛc, aya lɛc, yïn duku raan ë dhiëth yïn alɛc. Elija buku cɔl bï juak run dït, Elija buku cɔl bï yɛn athiɛɛi. Në ye ruɔ̈n ku run bï bɛ bɛ̈n mu yandu ya looi. Aköl, yen bï Nhialic. Pan ë cieŋ ku nɔŋ thiik ë lon ë tik, pan ë cieŋ ku wec ë nyuɔɔn cë lon ë tik, pan ë cieŋ ku dek kɔc cë lon ë tik, pan ë cieŋ ku nɔŋ thiik ku lon ë tik, pan ë cieŋ ku wec ë nyuɔɔn ku lon ë tik, pan dït cieŋ ku dek kɔc ku lon ë tik, pan dït cieŋ ku nɔŋ thiik ku lon ë tik, nyïn ke pan cieŋ cuɔl na le cuɔl thiai, kɔc thiai kɔc dal. Baai cieŋ, pan cieŋ puɔ̈n cï mat cïn ë baai. Yar baai Rumbek Center, yar baai Junub yök ke nyɛ cieŋ, cïn kɔc nyɛ cieŋ ke jiran. Yar baai Rumbek Center ku wek ë diäär baai Rumbek North, diäär Rumbek East, ku cuɛi bɛ̈ɛ̈r ke Wulu. Ku wek diäär Yirol la tuŋ diäk, yar baai Rumbek Center, yɛn ka baai në puɔ̈n cï mat kënë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r apath dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i baai në jana pil. Rin ë tuɛny mabär kënë mony cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i. Dɔ̈ɔ̈r dït cï thany yic diäär anɔŋ ë göör dɔ̈ɔ̈r në riääk anɔ̈k ë tiŋ cï dɔ̈ɔ̈r thany. Tiŋ naŋ dɔ̈ɔ̈r pïïr tiŋ cɔl Abaŋ Macök. Jaka dɔ̈ɔ̈r thany yic tiŋ cɔl Aduŋ Mɛn. Ku cuun nhial ë jam dɔ̈ɔ̈r apath aya man nɔm. Jɔl ka mat ë yen kueen Maleŋ Buɔɔr ke yïn thuɔɔr Majaŋ Arɔl. Yar baai Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na riŋ jɔk. Ku mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a mer Makër. Ga dhil Marial Madiŋ ke ga kuac tik akuac lan buɔŋ. Kuac lan dhëŋ, tik akuac Marial tik apath naŋ pïïr. Yar baai Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na jɔŋ riŋ. Ku mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a mer Makër. Mat acuŋ mat, mat apath amï ŋɛk acieŋ ke jiran. Jiran apath, jiran ke wär nyan kuc ke moor. Rumbek Center yak cieŋ cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Të mɛn nyan adɔŋ ba kër yak a tik apath cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Tiŋ kuën akuɔŋ tik apath cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Tiŋ naŋ tïth, ke ma yit yïn ayada turic pol cï tiŋ naŋ tïth. Yaka dɔ̈ɔ̈r thany ba nyan cï thiëëc, yïn adhiɛl lat jala. Ba köl bɛ̈ŋ, köl me jöŋ Bor cak dɔ̈ɔ̈r abɔ̈ panda. Dɔ̈ɔ̈r apath ë cieŋ cï mat ë jɛn ë ciɛɛŋ. Cieŋ path bï run de tiŋ cɔl arun ŋɔ̈ŋ. Ga yak ë yaŋ alir ayom. Ga yan ayan Marial tër kek. Kek nyan köldä, köldä ma kuëë piŋ. Ga jak ma puɔr Marial diär amat bï baai cɔk ala tueŋ. Baai apath an cieŋ aman dɛ, ke nyin dɛri Manyaŋ dɛ, dɛ, nyin dɛri anyar buɔt. Tiŋ ye pïïr thany, yak amadam kɔn godon we nyan dom. Nyan dom ama yaŋ Marial ke cɔl tik ë piath naŋ tïth. Yaŋ ka ba ya path tiŋ cɔl nyi diɛɛr kuur. Ga dhiën ama kër ma bär tiŋ nyi cieŋ. Nyai ka cäŋ ma dik yïn abiɛm ama jor col. Wek nyan aköl. Ba köl aköl ajɔŋ, nyan aköl ajɔŋ ma bil gurke. Diäär apath bï ka naŋ amat abï diäär ajam töŋ kï mat. Mat adït arëët yɔm ŋalëk ajak adiäär nyiɛc puɔ̈c. Yar ba Rumbek Center, yaŋ ka bäny puɔ̈n cï mat kënë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r apath dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i bäny jal apil. Rin atuany ma bär kënë mony cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i. Dɔ̈ɔ̈r dït cï thany yic diäär anɔŋ godon riääk anɔ̈k ë tiŋ cï dɔ̈ɔ̈r thany. Tiŋ naŋ dɔ̈ɔ̈r pïïr tiŋ cɔl abaŋ ma juk. Yaka dɔ̈ɔ̈r thany tiŋ cɔl adun mɛn. Ku cuun nhial ë jam dɔ̈ɔ̈r apath aya man nɔm. Jal ka mat ë yen kuën ma leŋ buɔ̈k ke nyin thuɔ̈r me jaŋ arɔ̈l. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït ë guɔl ë man nɔm na riŋ jɔk. Ku mer riaŋ ma thiäŋ ku jɔl a mer ma kër. Ga dhil Marial Madiŋ ke ga kuac tik akuac lan buɔŋ. Kuac lan dhëŋ, tik akuac Marial tik apath naŋ pïïr. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït ë guɔl ë man nɔm na jɔŋ riŋ. Ku mer riaŋ ma thiäŋ ku jɔl a mer ma kër. Kan amat Junub ka ya amat bandït aram wer. Ya Rumbek Center, ya tɔ̈ Nairobi, ajaŋ ke dɔ̈ɔ̈r pïïr. Dɔ̈ɔ̈r pïïr bï ŋäk acath nɔm lääuwic. Dɔ̈ɔ̈r dït ŋɔ̈r yɛn malual ku amuɔ̈r gum. Ka kueer ama ciëc ku jɔl a kuur ba riaal dɔ̈ɔ̈r dït ë cɔl pïïr. Dɔ̈ɔ̈r adït ë guɔ cuk thany nyin ë köŋ cuëëc. Köŋ cuëëc ke dït alam pan Junub. Nyïïr baai Rumbek ŋa kon buɔn kuɔt. An jɔl apɛi ke dït ma döl ku jɔl any tuur ma jök. Wek diŋ ma kër wa gum dun ma kër. Wek yar abor in yar cäny ma lok ku jula col kon. Nyïïr baai Rumbek Center. Jɔl nyïïr cï puc a baai bandɛn nhiaar. Yɛn cï puc a gudun ma nyɔk ke ga dhil ma din ma jiër. Nyɛc ka cieŋ ke cɔl cieŋ path ënë pïïth. Cieŋ path ë cieŋ cï ma dïc ënë dɔ̈ɔ̈r. Mat ka cieŋ yïn yar ma dual ke ga yɛn ma bär yɛn ma bär cä wɔp ke ga thïn. Athïn ë dul ater. Cieŋ ka ba kuek ke cɔl pïïth ënë nam awan. Nam awan mu weny ënë ma rual ma gak. Ke ma car ma yäk. Ke ma ŋöŋ ma ŋöŋ alak ye ku jul ama tur riɛŋ kok. Mïth baai Rumbek Center. Mïth baai Junub ba nhiaar ajuɛɛr pandɛn. Ye kɔc nyuc ku ba buna wo yiëk lɔ̈ŋ. Agël jop bï cïp ju wo yiëk dɔ̈ɔ̈r athiɛɛi. Buk luɔida liu. Yar baai Rumbek Center. Cieŋ ka bäny puɔ̈n cï mat kënë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r apath dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i bäny jal apil. Rin atuany ma bär kënë mony cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i. Röördït cï thany yic diäär anɔŋ ë göördön riääk anɔ̈k ë tiŋ cï dɔ̈ɔ̈r thany. Tiŋ naŋ dɔ̈ɔ̈r pïïr tiŋ cɔl Abaŋ Majuk. Yaka dɔ̈ɔ̈r thany yic tiŋ cɔl Aduŋ Mɛn. Ku cuŋ nhial ë jam dɔ̈ɔ̈r apath aya man nɔm. Jɔl gäm adë yen kuën Maleŋ Buɔɔr ke yïn Kuɔr Majaŋ Arɔl. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na riŋ jɔk. Ku Mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a Mer Makir. Ga dhil Marial Madiŋ ke ga kuɔc tik akuɔc lan buɔŋ. Kuɔc lan dhëŋ, tik akuɔc Marial tik apath naŋ pïïr. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na jɔŋ riŋ. Ku Mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a Mer Makir. Pan ë cieŋ ku nɔŋ thiik ye lon ë tik. Pan ë cieŋ ku wec ë nyuɔɔn cï lon ë tik. Pan ë cieŋ ku dek kɔc cï lon ë tik. Pan ë cieŋ ku nɔŋ thiik ku lon ë tik. Pan ë cieŋ ku wec ë nyuɔɔn ku lon ë tik. Pandït cieŋ ku dek kɔc ku lon ë tik. Pandït cieŋ ku nɔŋ thiik ku lon ë tik. Nyïïr ke pan cieŋ cuɔl na le cuɔl thiai, kɔc thiai kɔc dal. Bäny cieŋ, pan cieŋ puɔ̈n cï mat cïn ë baai. Yar ba Rumbek Center, yar ba Junub yɔ̈k keny cieŋ, cïn kony cieŋ ke jeran. Yar ba Rumbek Center ku wek ë diäär ba Rumbek North. Diäär Rumbek yith, ku cuɛi bɛ̈ɛ̈r ke wulu. Ku wek diäär Yirol atuŋ diäk. Yar ba Rumbek Center, yɛn ka bäny puɔ̈n cï mat kënë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r apath dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i baai në jana pil. Yen ë tuɛny mabär kënë mony cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i. Dɔ̈ɔ̈r dït cï thany yic diäär anɔŋ ë göördön riääk anɔ̈k ë tiŋ cï dɔ̈ɔ̈r thany. Tiŋ naŋ dɔ̈ɔ̈r pïïr tiŋ cɔl Abaŋ Majuk. Yaka dɔ̈ɔ̈r thany yic tiŋ cɔl Aduŋ Mɛn. Ku cuŋ nhial ë jam dɔ̈ɔ̈r apath aya man nɔm. Jɔl gäm adë yen kuën Maleŋ Buɔɔr ke yïn Kuɔr Majaŋ Arɔl. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na riŋ jɔk. Ku Mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a Mer Makir. Ga dhil Marial Madiŋ ke ga kuɔc tik akuɔc lan buɔŋ. Kuɔc lan dhëŋ, tik akuɔc Marial tik apath naŋ pïïr. Yar ba Rumbek Center, duŋ adït guɔl ë man nɔm na jɔŋ riŋ. Ku Mer Riaŋ Mathiaŋ ku jɔl a Mer Makir. Mat acuŋ mat, mat apath amï ŋɛk acieŋ ke jeran. Jeran apath, jeran ŋa wär nyan kuc ke moor. Diäär Rumbek Center yak acieŋ cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Tëmën nyan adɔŋ ba kër yak atik apath cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Tiŋ kuën akuɔŋ tik apath cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Tiŋ naŋ pïïr, ke ma yit yïn ayada turic bol cïn tiŋ naŋ pïïr. Yaka dɔ̈ɔ̈r thany ba nyan cï thiëëc, yïn athiɛɛi lat jala. Ba köl bɛ̈ŋ, köl me jöŋ Bor cak dɔ̈ɔ̈r abɔ̈ panda. Dɔ̈ɔ̈r apath ë cieŋ cï mat ë jɛn ë ciɛɛŋ. Cieŋ path bï run de tiŋ cɔl Arun Ŋɔ̈ŋ. Ga yak ë yaŋ alir ayom. Ga yan ayan Marial Tërkëk. Ke nyan köldä köldä ma kuëë piŋ. Ga jak ma puɔr Marial diäär amat bï baai cɔk ala tueŋ. Baai apath kan cieŋ aman dɛ ke nyin dɛ̈ri ma nyaŋ dɛ dɛ nyin dɛ̈ri anyar buɔt. Tiŋ ye pïïr thany, yaka madam kɔn göördön we nyan dom. Nyan dom ama yaŋ Marial ke cɔl tik ë piath naŋ pïïr. Yaŋ ka ba ya ba. Makuëi wä wuɔt ala thiai, ei, Makuɛn Thɔn wuɔt ala thiai, adï looi käk jiɛɛk, ku käk nhiam, ke wun kueek ke kɔc wuɔt luɔi. Kueen akuɔi, a wun miracle, ye wun ɣɛɛi raan, wun ŋic në nyɛɛc luɔi, kuën ë muɔr ayï. Wany ë Mayäŋ ë Kaŋ, en ŋic në nyɛɛc luɔi, kuën ë muɔr ayï. Mony tik ë Marial ë Buɔc, en ŋic në nyɛɛc luɔi, kuën ë muɔr ayï. Moth nɔm ë wuɔr nyaŋ ë luak, wun ë rap ë luɔi, en ŋic në nyɛɛc luɔi, kuën ë muɔr ayï. Akuɔŋ ë cɔl Panhom, kuën Akuɔŋ ë wun ë wut ë në nyɛɛc luɔi, athɛɛk ku naŋ piɔ̈u, ku kë cɔl nhiam, jiɛk ayöŋ. Kuën Akuɔŋ ë wun cït Makuɛn Rial, ku Makuɛn Thɔn, en cï ciu tuuc. Kuën Akuɔŋ ë wun ë wut ë në nyɛɛc luɔi, athɛɛk ku naŋ piɔ̈u, ku kë cɔl nhiam, jiɛk ayöŋ. Kuën Akuɔŋ ë wun cït Makuɛn Rial, ku Makuɛn Thɔn, en cï ciu tuuc. Wɔ dak gïïr ɛn nyɛɛc luɔi, na yök kë guiir, kë ye ke wun kuei, bï guɔ guiir në puɔ̈n cï ŋic tiɛɛl, ye wun ɣɛɛc raan, ku bï baai gam. Ɛn rin ë Jiëëŋ, wɛ̈t akun boi, lon ë miracle, ɛn ë luɔndan. Ka ɣok bï tueny, jɔku wɛɛc piny, ku bï baai la riaau riaau, ɛn ë lon ë kuei, kuën cɔn aguɔ̈r. Michael Majöŋ Apɛt, acor aye ŋic në kë ye looi. Ater Majɔŋ Rial, ba wut guaŋ nɔm, Nhiak Makuër Gɔl, Maniaŋ ë Maliap, Apuɔ̈u Madöl, Tur Mith Malɛi, Akac wut Calik Akuei, en ë men wël, ku Diŋ Anyuɔn Gɔl, Thɔn cït Bɛ̈ren. Kuën Akuɔŋ ë wun ë wut ë në nyɛɛc luɔi, athɛɛk ku naŋ piɔ̈u, ku kë cɔl nhiam. Yar Kuei Maŋaar, tiŋ Kuei dhiëc, ya nyin tony dï lääu yic. Akɔl Majök ë tiŋ Kuei dhiëc, Akɔl Mayɔm ë tiŋ Kuei Akuɔŋ, Din Makur ë tiŋ Kuei Akuɔŋ, Amer Majök ë tiŋ Kuei dhiëc, Ana Bol ke nyan Kuei Akuɔŋ, Amer Dhal ë nyan Kuei Akuɔŋ, ku Dut Madöl ke nyan Kuei Akuɔŋ, Makɔn Awet ke nyan Kuei Akuɔŋ, Akul Majök ë tiŋ Kuei dhiëc, Akɔl Mayɔm ë tiŋ Kuei Akuɔŋ, Amer Majök ë tiŋ Kuei Akuɔŋ, Awan Maber ke nyan Kuei Akuɔŋ, Itur Maŋaar ë nyan Kuei dhiëc, Alir Dul ë nyan Kuei Akuɔŋ, Bɛ̈ɛ̈k Dït ë nyan Kuei Akuɔŋ, Ani Makur ë nyan Kuei Akuɔŋ, Ikari Dut ë nyan Kuei Akuɔŋ. Diäär Kuei Akuɔŋ käŋ nyïïr Kuei dhiëc, wɛ̈t Kuei dhiëc ka ke jɔl Kuei gäär. Kuën dït cï nyak ɣaac piny, bï tiɔp agam akon buɔi. Kuën muk dɛ̈r Makuër, Makuën Ayil kekë Madöl, Mathoŋ Agol Dɛɛr, ku Luan Marial kekë Majaŋ, Malual Ajiëc dït, Maŋar Dhal Manyiel ke Magɛŋ Mabör Kɛɛk. Bäny Kuei Akuɔŋ cï nyak ɣaac piny, bï tiɔp agam akon buɔi. Tuɛny kek tuɛny guaŋ Kuei nɔm, kë dït ë Madöl kekë Mayaŋ Marial, ku Makɔl ë Bol ku dït, ku Manyiel Riaŋ Manyiel, kekë man Kuny Adhil, Makɔl Kur Majök. Tuɛny Kuei Akuɔŋ cï nyak ɣaac piny, bï tiɔp agam akon buɔi. Diäär kek diäär guaŋ Kuei nɔm, acɔl Michael tiŋ Akim Warwel, kek Arɔŋ nyan Dun Manyɔk tiŋ Manyaŋ Baŋ tiŋ, Kɔbia nyan Makur nyan Keric, kek Agum Mayɔm tiŋ Agut Kueidït. Mayuɛn Tërɛtha tiŋ Makuër Döŋ, kek Amer Macun Wele, ku ka mïth Ater, tiŋ Bɛ̈ny Makuën Ayil, kuan Aŋ Mamer, kuan Dak Tiök, kek Diŋ Kuëth, Diŋ Palo Mathok. Diäär Kuei Akuɔŋ cï nyak ɣaac piny, bï tiɔp agam akon buɔi. Të lɔɔth kak jiɛk aman mama Kuei ke nyïïr akɔc ke ɣöt, të Këdiɛ̈n na gän ɛn aya tïŋ cie jɔŋda. Jɔŋ nhiër wär wä, ë ya luany ku tit anyin, ba cuk bɛ dac nyanda. Jɔŋ nhiër patu, yïn ja ciɛr cïn nhiër yic, ku ɛn jɔ gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan wunda gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan panda gör wayat. Ɛn kɔr wayat. Këdiɛ̈n na gän ɛn aya tïŋ cie jɔŋda. Jɔŋ nhiër wär wä, ë ya luany ku tit anyin, ba cuk bɛ dac nyanda. Jɔŋ nhiër patu, yïn ja ciɛr cïn nhiër yic, ku ɛn jɔ gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan wunda gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan panda gör wayat. Ɛn kɔr wayat, yïn ja ciɛr cïn nhiër yic, nyony ma dhuɔ̈k aba gicda, ba bɛ lɔ dac nyanda. Yïn ja kɛ̈k ke nyïïr nyan ye lueel an acie thut, acie thuɔ̈ɔ̈den kɔc wär wä. Ë nyan en acä rac nhom nya bɛ̈n ya tïŋ cït cäŋ kakï. Ago ruany nyin mama, nyandan wɛ̈ɛ̈r ye lai ruac, nhiëërda cie nyin juak. Ku ya tïŋ cïn kë bɛ rac. Amoth Deŋic, ku Amɛl Majuɛc Madhië. Ɛn tuany jɔŋ nhiëër, col ma wun ŋɔ̈ŋ Madhië lɔ nem nyan nɔŋ piɔ̈u. Ca lëk ku ba kam puɔl, nhiëërde cï wai apuɔ̈u, ku ya nyic ca bï kam puɔl. Dukan kɔc tïŋ nyan nan dhɔ̈ŋ wun Muriet Karo, Marial Thuc ku Marial Diɛt, Uncle Diɛt tɔŋ aciëk, lɛn në Malual Acuɔth. Nyan wïc puɔ̈r ëtɛ̈n, tiɛm cär kɔ̈k ku lɔ tueŋ, panden ba la yök tueŋ. Diŋ Majaŋ Diŋ yïn Maduk, ku ba cuŋ diɛt dɛ kuɛth, ka ciɛn cï puɔl a. När cïn tim cï diëny nɔ̈r, kë cï ruai ya dhany nɔ̈r, pan ë tie a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, ku a kɔc nɔŋ nhïm wut. Acuɛɛr ë yï rou, pan ajuëc aku pan bol, ë man nyan kɔc nɔŋ wut. An wën nyan kën aköl lɔ kɔc, ma kuën agar. Wën nyan Deŋ Majök Deŋ Makël, mony dït nɔŋ nhom baai. Sultan Aŋaar ë Marial, Aŋaar ma bööt diɛɛr ë guöl, Majök ma kuur göl tuŋ, Gual Agök ku Marial ë kuël. Raan yol acum kɛɛr ku Sultan ma köl ma nyuɔɔn, yem köl awën jɛl lɛc. Yen agɛn ɛn aya tïŋ cie jɔŋda. Jɔŋ nhiër wär wä, ë ya luany ku tit anyin, ba cuk bɛ dac nyanda. Jɔŋ nhiër patu, yïn ja ciɛr cïn nhiër yic, ku ɛn jɔ gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan wunda gör wayat. Ɛn kɔr wayat, nyan panda gör wayat. Ɛn kɔr wayat. Nhiëërdu acï riɛm thääp nyan wunda yïn ayök ba mɔc. Anyic diäär ë bɔ̈ wäär lɔ nɔn dï kun cï wëi thɔ̈k. Anyic anɔŋ gäk man abuɔt kun cï bol man Deŋ. Atuŋ Majäŋ man Diɛt, yɔm Makur man Thɔn. Aguën Atot man Yuɔl, nyi tuur Gäräŋ man Deŋ. Ku nyi tuur Mawuɔm. Ayuën kër man Agar Madɔŋ wunda. Yeah. Madɔŋ wunda. Yeah. Agar Madɔŋ wunda. Yeah. Agar Madɔŋ wun nhiam Jiɛɛŋ. Agar Madɔŋ ë kök ye liu. Agar na dɔk ye liu. Agar wun man baŋ wun man dhal winy dɛ bï nïn ago. Agar Madɔŋ wunda. Yeah. Madɔŋ wunda. Yeah. Agar Madɔŋ wunda. Yeah. Agar Madɔŋ wun nhiam Jiɛɛŋ. Agar Madɔŋ ë kök ye liu. Agar na dɔk ye liu. Agar wun man baŋ wun man dhal winy dɛ bï nïn ago. Yök yïn ariöök. Ka ca gar. Raan nyɔk rul. Ka ca gar. Raan ye dhal man. Ka ca gar. Raan de pal wun. Ka ca gar. Agar Madɔŋ ë kök ye liu. Agar na dɔk ye liu. Agar wun man baŋ wun man dhal winy dɛ bï nïn ago. Yök yïn ariöök. Ka ca gar. Raan nyɔk rul. Ka ca gar. Raan ye dhal man. Ka ca gar. Raan de pal wun. Ka ca gar. Agar Madɔŋ ë kök ye liu. Agar na dɔk ye liu. Agar wun man baŋ wun man dhal winy dɛ bï nïn ago. Yeah, man Agar can bï lat në wɛ̈t miɛth. Agar acuai puɔ̈u. Man Agar can bï lat wɛ̈t kë ye cam. Dukï, dukï ya, dukï ya, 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 dukï ya. Dukï ya, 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 dukï ya. Dukï ya, lo ma dana dukï de. Kana ma buku mi jiba de, jiba, jiba, jiba tana. The white. Dead man. Talata. Yala, yala. Dukï! Ya dukï, ya dukï, ya dukï, dukï, ya dukï, dukï, ya dukï, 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 Sidiki, Sabi, Mama, Habibi, dukï, ya Gwameo, Sidiki, ya Sabi, dukï, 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 ya, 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 dukï, ya. Dukï ya, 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 dukï ya. Dukï ya, lo ma dana, dude, ana ma buku mi jiba de, jiba tina, jiba tana. Dugu yara ya. Jiba, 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 jiba. Jiba, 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 jiba. Jiba, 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 jiba. Dukï, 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 Sidiki, Sabi, Mama, Habibi, dukï, ya Gwameo, Mama, ya Bibi, dukï, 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 ya dukï, ya, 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 dukï, ya. Dukï, ya, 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 dukï, ya. Dukï, ya, lo ma dana, dukï de, ana ba buku ben jiba yo, jiba yo, jiba tana. Jiba yara ya. Dugu sana dugu. Firka Jazz Luo, must follow, you can serious. Tiɛɛr an kuc a. Ɛn ë cɔl Adun Mɛn. Ɛn ë nyan Rumbek East, ku ɛn ë tiŋ Rumbek Center. Ɛn ë Tandiɛ kan. Ke ke bï kɔc tɛ̈n akäl. Anɔŋ dhɔ̈ŋ ye thiin koor ë cɔl Yaŋ. Anɔŋ birthday akäl. Yen abï run 4 akäl. Ɛn ë cuk wok we cɔl bɛ̈n wek baai. Wek aa cuk cɔl wek usura. Wek aa cuk cɔl wek abun. Ku cɔl wek, ku wek pa mɛ̈th kua ya. Kɛn ë cïn wek cɔl wek kɔc cï bɛ̈n wedhie ëbɛ̈n, wek aca ke welcome baai tën. Yïn ku bɛ̈n lɔ̈ŋ, ke Mathiok barnamij abï ker na abun. Ba kaŋ yiëk abun, ba abun ke liep ke thok lɔ̈ŋ. Ku bïn kɔc a tääp ɛn këdan bïn kɔc tääp. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ bäny de wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ de wëi. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ bäny de wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ de wëi. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ bäny de wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ de wëi. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ bäny de wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ. Ba jɔl la de bɛ̈n akulei bɛ̈n. Jɔ pɛɛi yïn akulei bɛ̈n. Jɔ wuɔn na bɛ̈n akulei bɛ̈n. Ba le de ko, ba le de ko lɔŋ dan wëi. Jɔ de ko tiam aŋeer bɛ̈n cï ye tiam. Ba le de ko. Ba le de ko lɔŋ dan wëi. Jɔ de ko tiam aŋeer bɛ̈n cï ye tiam. Wala puɔth yum Yakoba de rɛɛm pan nyan. Luɔi puɔth buk bɛ̈n looi akäl Nhialic de pïïr ye bɔ̈ thok ke thok Yakoba de rɛɛm. Yïn ë tök yïn nyɔŋ de kuc në yeku jɔɔr Baba. Cɔɔk wok arou ku yeku diäk Bɛ̈nydït. Nɔŋ kë ye wok cɔɔl Bɛ̈nydït ka buk a lëu yï Baba. Cïn kë lëu man raan ë tök ke yïn yök thïn. Athiëëc wok ëmɛn, ëmɛn cï wok mat ëtɛ̈ɛ̈n ë Bɛ̈nydït, ku ka buk ke looi, Baba diɛ̈ yïn ë tök Baba, ee yïn ka tɔ̈, ke ku wok ya Baba. Ka cï puɔ̈u, na wëndun thiin ë Bɛ̈nydït, ku mïth thiin cï guëër, ku bɛ̈n Yakoba de rɛɛm. Akööl kënë Nhialic de pïïr, akööl ayum, akööl cït akööl ë dhiënde, akööl cït akööl ë bɛ̈nde. Ënë ka cï wok mat tɛ̈ɛ̈n Baba diɛ̈, akööl path arëët. Ka cï puɔ̈u, a wun ku kedhie, malaika thiikä, kɔc dït ŋuɛ̈ɛ̈n cï guëër tɛ̈ɛ̈n Nhialic. Ka cï puɔ̈u në ke Nhialic de pïïr, bï lëŋdun looi tɛ̈ɛ̈n, ku däŋ bï wok dɛ̈k piny, bï a ku duk. Ku wok muɔɔc, dhɛ̈l pɛi kedhie, bï thiäŋ na thiɛɛi, ku thiɛɛi wunden aya, Bɛ̈nydït. Ɣän tɔ̈ en ke thïn, Yakoba, ee yïn, ee yïn ë daai ke, yïn nyɔŋ de pïïr. Ee yïn ë daai man raan acïn kë ku lëu tïŋ, në kë bä waköl, ku bä waköl. Athiëëc wok ëmɛn Bɛ̈nydït, pindan South Sudan, Nhialic Yakoba. Ka cï puɔ̈u në wook, yïn nyɔŋ de kuc, Lake State yic dhorou, wala ɣɛt kua, muɔc wook në kɔc path, kɔc nɔŋ ë nyiëër, kɔc nɔŋ ë dɔ̈ɔ̈r, kɔc nɔŋ ë cieŋ path. Ënë ka ye wok cɔɔl Bɛ̈nydït, agoku ka cït kääth, goku ke ya lëu në yïn Nhialic de pïïr, wok kɔc kuɔɔth Bɛ̈nydït, ku në bɔ̈ looi. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ. Amen. Ɛn, ane jɔ Rebecca. Acïn raan de ŋɔ̈ɔ̈r, yen ke jɛ yïn ë ŋɔ̈ɔ̈r. Wo tɔ̈ piny de Kenya, wo dhiɛl, nyakë jɔ la ɣööt kua yic, ë yiëk athiɛɛi, wo yic. Can mɛn raan, ë yïn ë cak ɣɔn Nhialic. Mɛn raan ë luöŋ kërac, wo thiëk ɣɔn, wo ke path. Ëla wo kuɔ̈th Nhialic abï rɛ̈ɛ̈r. La wo kuɔ̈th ba rɔt yï, wo rɔt anhiar, ke cïn guöp mɛɛr. Wën ë wëndu mɛndu thiinë baba diɛ̈ cï bï path ya käŋ. Ë kɔ̈ɔ̈c ke de dït baba diɛ̈. Ku yiëk ɣön Thilɛiman, ku wun, ku kɔc tɔ̈ baai tënë kedhie. Ku puɔ̈k ɣönden athiɛɛi, Nhialic, ee yïn ë tök baba dït, ee yïn ë ŋɔ̈ɔ̈th, ë wɔ piny de Thudan, Nhialic abï. Ee muɔc kɔc ke puɔth, ke lɔ bäny kuan ë Nhialic, pinydan Junub. Acï nɔŋ ë thɛɛr, acï nɔŋ jɔŋ bac. Nhialic abï rɛ̈ɛ̈r, tiŋ cɔ̈tdiɛ̈, an ë cɔ̈t an amɛnh raan. Wën ë wëndu lui path de akäl, yiëk athiɛɛi, ku Nhialic abï rɛ̈ɛ̈r. Tiŋ cɔ̈tdiɛ̈ baba dït, an ë raan an ë lui kërac, ku dɔ̈ɔ̈r muɔɔndu. Ke jam nɔŋ ke bɔ̈, ku bï nhial anɔm, wëndu abï piŋ, wëndiɛ̈ baba dït. An ë raan, cïn ka nyic, acïn ka kï. Ku thiɛɛi wɔ wodhia, wɔ kɔc cï guɛ̈ɛ̈r tënë. Ku bɔ̈ bï döŋ pan Nhialic wëndu. Jɔl cɔl baba dït. Yen cï adhil Nhialic ya baba. An cï kɔk. An ya wac. Baba dït akäl arɛɛc cï. Baba nɔŋ yïn Yakoba Adhila, Nhialic yïn cï bɛ̈n Bɛ̈nydït në ŋɔ̈ɔ̈r cï wo ŋɔ̈ɔ̈r. Në ɣän wääc kedhie. Yïn Bɛ̈nydït jöt. Nhialic path. Nhialic de tëŋ cï wok wo cök jɔt. Buk bɛ̈n abï birthday wän ë wëndu Dori. Nhialic de cɔk aya thiɛɛidun dït la yum paannhial ku piny yïn nyɔŋ de ɣɛɛr. Nhialic de ba man ke wun ku family de bɛ̈n ba thiëëc. Yïn Bɛ̈nydït kɔc puɔ̈u arëët. Bï kɔc thiëëc kɔ̈k buɔth Dor bïk bɛ̈n. Nyan kënë bï bɛ̈n, wamën bï bɛ̈n. Yïn nyɔŋ cï thiëëc. Wuthkun cï guëër kedhie. Ba ke thiëëc gup yïn wä la jik, ee yïn ë tök. Aya ŋɔ̈ɔ̈th kë bï wo tëk athiɛɛi thöŋ, na lok ku dɛk piny. Buk jäl kek athiɛɛi ku döŋ athiɛɛi, ë pan nyan awundu. Yïn ë tök ën ke thiɛɛi buk ke lööm ke cï thiäŋ, na thiɛɛidun dït paannhial ku piny, yïn wä la jik. Yïn ë tök, yïn baba diɛ̈. Jiëp ke bï ke ke bɛ thïn ke ke pïu ke Bɛ̈nydït, ke bɛ lɔ muɔɔc yiic. Bïk thiäŋ, bïk pɛk wei, yïn nyɔŋ cï thiëëc. Kuïn ë bɛ leec, dïtdu ku kacda biän. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëkööl, abun cï bɛ̈n, an acɔl Teresa Yom Ŋalega, an agam Yecu Kërtho ke dulɔŋdiɛ̈. Ku thiɛɛi Nhialic piny. An ë cɔl Deborah Ayuk Odhok. An ë nyan Marka. An ë tiŋ Rumbek. An ë cɔl Rebecca Col Bɛ̈nydït. An gam Yecu Kërtho ke dulɔŋdiɛ̈. An ë nyan Rumbek, an ë tiŋ Rumbek. Kë ye kaam thiɔ̈k ëmɛn jam acï buk lɔ dït arëët. Wok abï kɔc rin diäär aa cɔɔl kɔn na nɔŋ këdun miɛt ku thïn tɔ̈ ke yï, kɔn aa mat thïn cɔk wël kuɔ̈r. Ke mi thiɔ̈k ë lɔŋ diäär thii kuɔ̈r, an abï na thiɔ̈k na kaida, ku cïn ɣɔn bï cɔɔl, lɔ këdun thïn koor, ke bɛ bɛ̈n mat kɔn bï kɔc mat. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wa ke ke mɔ̈ɔ̈th, rin Yam, ya, rin Yam, rin happy, I mean, birthday boy. Të nɔŋ raan ku jam, në cɔl Rose, të nɔŋ run na rɔm. Nyin ka yɛn tɛ̈n, ë ciɛɛŋ, ciɛɛŋ pɛth, raan de Osara, yen ë ka yɛn. Yɛn ya, ɛn lëu ba kɔ̈ɔ̈c nyin a run ŋɔ̈ɔ̈th yic. Ke tiŋ wämën Sara, tiŋ Deŋ Malek, ɛn ë në thii baai tɛ̈n ya. Ee kënë miɛt puɔ̈u, kë cɔl meth, jiënh meth. Ee kënë muhim arëët, ku acïn dɛ̈t raan miɛt puɔ̈u ke ye tik pïïr yic, cï lɛn cie yïn jiëth mandu. Ke ee yen piath, bï ka nyuɔ̈th mïth, ke ka ee very special tënë wok, ku anhiarku ke arëët. Kan ee nhiëër, kënë birthday looi naŋ meth, ee nhiëër ënë nyuɔ̈th meth, ku nhiam ɛn kɔc ke dhiëëth ë anhiam ë yen, jäl ë wun ku man, ku usra de ëbɛ̈n, ku kɔc määr ke usra dɛn. Ke yïn Sara, mabruk naŋ Yam, ke na 4 years akäl, alɛɛc tënë yïn, ye man meth, jɔl a wun in absentia, ke pɛth cak luɔi mandhuɔn. Ku jɔl a cɔt cï wo cɔl aya, buk yan kënë buk bɛ̈n cam wok ëbɛ̈n. Yen shukran. Athiɛɛi ë na län wek. Yïn ke mïthku ëbɛ̈n, ke mïthku ëbɛ̈n. Cï min can ë tïŋ, yïn cï thiɛɛk. Nhialic abï rëër ke yïn, piny ke yï puɔl. Ee nyanken ëdɛn wala ee wämën ëdɛn, wala ee ku lɛ̈k Nhialic. Bï bɛ̈n bï pan man bï ke join, ke we puɔl, ke puɔl, ku yïn yï puɔl ya. Yen, bï ja kɔc ëtɛ̈n, wek aa ca leec ëbɛ̈n. Ke yen kaam thiɔ̈k aya, wok aŋot wok bï dhiac lɔŋ diäär koor kɛ, wok abï ja cööt mɛn, wok anɔŋ akuma da tɛ̈n, akuma da tɛ̈n ba jɔɔk. Agar tɛ̈n, ënë akuma dan akon bï wok nyan kaida, Aragɔl, abuk cɔl lɔŋ akuma, ku dhiɔp ya baai tɛ̈n. Yen, my sister, you're welcome. Yen acïn kë dït lueel. Alɛɛc në dhuk Nhialic. Na cï meth cï na run kaŋuan, wala cï ruɔ̈n ka, meth cï na run kaŋuan akäl, ke bï Nhialic duɔ̈n duɔ̈k alɛɛc. So, yïn man atɔ̈, në cä lɛc në cɔ̈t cïn wɔ cɔɔl, bï wɔ meth bɛ bɛ̈n mat tɛ̈n, cäŋ ke cɔl birthday meth, ke wok bɛ̈n wok kɔc dït. Kɔc juëc arëët aa naŋ zaman ke këc bɛ rɔm. Na cï kɔc bɛ mat, kɔc abï bɛ̈n naŋ time, kɔc raan bɛ̈n bï rɔt bɛ yök, bï kɔc mat mɔ. So kënë alɛɛc arëët. Acïn këdït bä lueel, ee yäŋ an bä ya happy birthday. Nhialic abï ruɔ̈n ku ajuak yic alɔ ɣɔn. Ku Nhialic abï finances, ku raan bï ajuak yic every ruɔ̈n ku bï wa cɔl alɔ ɣɔn. Buk bɛ̈n a celebrate. Nhialic bï bɛ thiëëc bä bɛ lëu piny puɔl, ku wundɛn abï pial, jɔl a kɔc kuan tɔ̈ Junub bɛ̈n. Abï Nhialic ke save crisis South Sudan. Nhialic ayeku thiëëc raan bɛ̈n tënë cuk ke piny nɔm abun. Bï naŋ ku dhuk kek piny. Ku mashakil ya bï liu, ba cɔk ke tök ɛn bï nɔ̈k baai. Ɛn yɛn ɛn abɔ̈ kënë Junub. Baai cï rɛɛc arëët wek kɔc kuan. Käŋ acï yï riɛl. Raan ëbɛ̈n arɛ̈ɛ̈r riɔ̈c. Raan ë piɔ̈u. Ka ya riɔ̈c nɔŋ ke mashakil bï röt looi. But ee jɔ tääu Nhialic yen ee ku lueel, ke kɔc raan ëbɛ̈n ë lɔ̈ŋ ku jiɛɛm, päl wo cɔk Nhialic, ba yï nɔ̈k ku duökë cök de dham, ke bï wo nɔ̈k. So kënë wek mäthkua, gɔ̈ɔ̈r ka bäk looi dït nyin arëët ë nɔ̈k. Bï ciɛ̈n man nɔŋ ku ber ë nɔ̈k. Ba cɔk ke tök, kënë wok jäl lɔ̈ŋ. Ku bï Nhialic yen aba Bor, Bor cï bɛ̈n mɛth cï käŋ Bor arëët. La ë lɔ̈ŋ ku begis. Käŋ acï riääk, acï Bor ke ŋoot piny, pan Nhialic ye ŋuɔt yeku thiëëc ka ya. Anɔŋ të bï ya Bor thïn, anɔŋ të thiin bï Bor wo cän pan ë cɔl Lek Pacɔk, cïn anɔŋ dɔ̈ɔ̈r. Ana lɔɔr mɛn ke pan ë cɔl Lek, cï kɔc pur thïn arëët, ku në kɔc cath thïn arëët, na lɛ̈k kɔc nïm thïn. But mɛn a Bor në dɛ̈t ke bɛ̈n rac. So kënë wïc bï tääu Nhialic yen, ku ba Bor bï dhuk piny. Ku bï tɔŋ piny kuankä, tɔŋ të bïn ke kony bï naŋ ku kony ku. Jɔl a mashakil, kuan ku nyin raan. Abï Nhialic, bï tääu Nhialic yen, mɛn ku aa rin kɔc cï Nhialic lueel mun pɛl tääu, ku cï pɛl tääu ku kɔc tɔ̈. So, ku bï tääu Nhialic yen. So, ku bï tääu Nhialic yen. Nhialic abï tääu ke wek bɛ̈n, ku wek bï bɛ̈ɛ̈i kuan wek puɔl. Jɔl a kɔc bï döŋ, abï döŋ ke puɔl. Okay, an ë cä rɔt gal, ku cä Maria Guɔt, Nyarumbekis, jɔl a Teŋ Peter Mathiaŋ Mayɔm, Nyarumbek North. Man ë dhiap baai tɛ̈n riɛl. Man mïth ë paan, ë nyin man. Ku mɛn, be määr ke muɔnydiɛ̈. Ku jɔl a tiŋ ë baai në käŋ cal, abï raan nyaŋ kääc, ma wä mäth ani wɛ̈c. So, ë ruac kënë ë kɔc tök tën bɛ̈n, a kɔc ruac ka. So, Kë loi rɛ̈t pan Junub, wek abun. Tïn acï nyan kɛ̈da ca kuet wek nyan akun buɔ̈c cɔl, jur ku lɔ̈ŋ bï tɔŋ lim acɔk ke tök ën tënë. Ku cɔk, acï bï Nhialic bɛ päl wɔ cïn thon ŋuɛ̈n lɔ jɔl ku duk thïn. Jɔl thon ë dham ku thon ë cɔk athöŋ ëbɛ̈n. So, wa dïk ku Nhialic dïk thiëëc bïk liu kedhie ëbɛ̈n. Cïn töŋ görku. Kë ye kan thiɔ̈k ëmɛn, wa bï raan tök ja bɛ cɔɔl. Lɔŋ diäk thii ku raan cï raan la bɛ cɔɔl bï ja kɔc tënë. Bɛ ja bɛ cɔɔl ë mada, Rebecca Abaŋ, lɔŋ da Rumbek Center. Kë cïn a cɔl, Nhialic abï tääu. Yen yäŋ ɛn bɛ ja bɛ wic abï bäk. Ruɔ̈n ka bï juëc, kul sana ku bä kɔc baai tɛ̈n ku loi. Na nɔŋ kä ke tɔ̈ baai tɛ̈n akäl ka bï röt waar aka path ka bï jäl abɛ̈n. Yen athiɛɛi yen bɔ̈ ko, Nhialic abï tak ke cïn këdït wä cak lueel. Nhialic yen abï tak ke. Piath acï rac. Ke yen bï thiök ya lɔŋ usra, ku ka bï raan tök ya bɛ cɔɔl lɔŋ naar. Ŋuan atëm, Nhialic bï ya tɔ̈ ke yï. Ku bï dhiëth pial bɔ̈. Ku wën nyandiɛ̈ bï guɔ̈p aa pial, lɔnden ë looi. Nhialic abï tɔ̈ ke yï. Ku kë na liac ye kë ye liac ye guɔ̈p taban, bï ye buɔ̈m athiɛɛi yen cuk bɛ̈ɛ̈i baai tɛ̈n. Nhialic athiɛɛi bï tɔ̈ ke yï. Ee këpath yen bïn wɔ cɔɔl baai tɛ̈n, bïn ku bɛ̈n a looi wo mit ku wo dhiëth. Yen Nhialic abï tɔ̈ ke we. Shukran. Jam Maria. Në tëŋ naar baai tɛ̈n. Ye kan ke wën, lɔn bï jɔ bɛ cɔɔl bï këden thïn koor bɛ mat tën bɛ jɔ lɔ lɔŋ kɔc bï. Yïn nyan kɔc ka diäk thïn, ku diäk ë cɔl aŋa kudun thïn miɛt. Ke jɔ dɛk kan. Adiɛn cïn kɔc ke dɔm wei, yïn cï ke diäk, diäk thïn. Ɣɛn acï puɔ̈u miɛt arëët në bɛ̈n can bɛ̈n. Ku ban wek ka muɔ̈th ba kaŋ lueel happy birthday, Yaŋ. Bɛ̈n cuk bɛ̈n, athiɛɛi në cuk bɛ̈n. Në cuk bɛ̈n tɛ̈n, ku cɔt cïn wek cɔɔl. Ɣɛn man Yaŋ ye, ɣɛn kïn a tïŋ, cï dak. Ku buk bɛ lɔ̈ŋ arëët, ku bɛ dhiëth pial guɔ̈p. Ɣɛn na këde wo ber yuɔ̈p, ku lueel man Yaŋ acï lɔ̈k dhiëth. Ku cï dhiëth cïn arɛɛm dït cï looi. Dhiëth ëmääth, në kë görku. Yen acïn këdït buk lueel, yen ye cuk leec në kë cuk bɛ̈n ɣɛn wä cï we puɔl, ku wa bɛ dhuk pial guɔ̈p, rin ke Wun, ku Wä, Jɔŋ. Raan töŋ wën ka ja bɛ cɔl tɛ̈n yïn nyan kɛ̈t Amer. Nɔŋ këdun thiin koor, ke mat thïn. Bï wɛ̈t ja dhuk lɔŋ kɔc dït. Dït cï kakë, yen ɛn acɔl Amer Makër. Ɛn ë nyan Agak. Kuan acï Rumbek Center. Ku ayök kë can bɛ̈n paan, ɛn abɔ̈ në tuŋ cï rou. Ɛn abɔ̈ në lɔŋ Rumbek Center, ye paan pandië. Kuan abɔ̈ yɛn ë lɔŋ Yär Maciëc. Yɛn wämäth, ɛn ë cï thiaak ënɔŋ mïth ëmɛn, ë nyan Yär Maciëc, nyan mɛl ënë kɔc ë paan. Yen acïn këdït ë lueel wɛ̈t thïn cï wec guɔ̈p. Cï man ëtɛ̈, ɛn acï puɔ̈u bɛ̈n miɛt, duk ayök en ë bɛ̈n yic jërou, në ka loi ke yic. Acïn këdït lueel ë miɛt puɔ̈u. Acïn meth ba dhiëëth ë dhamanden dhiëëth ye ku jɔl ba tak ë dhaman kän ye kë pɛth ë kɔc puɔ̈th ŋiɛth. Ku na ye yic aniɛk ku cï rɛɛc tɔ̈ në kɔc gup ke lɔɔr adiɛɛr tɛ̈n ke kɔc puɔ̈th ŋiɛth. Ku kän ë pandië tuŋ jërou. Ke yen shukran. Ɛn ë cɔl Adheth, Adheth Marial ë nyan Gak. Mïth ke Agar Amon. Ɛn jam bɛ̈n baai tɛ̈n. Mïth ke pan Ajɔk Gɔp. Kan, ë nyan Malë. Malë në mïth cä. Arun Ŋɔŋ ë ya, aber anyan ëna. Ë malɛn dɔ ya. En, wek kɔc cï guiëër ëbɛ̈n, kɔc adhuk alɛɛc ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n në birthday mama nyan kaida, Yaŋ. Athiɛɛi në bïku, bï Yaŋ bï guɔ̈p apial, ku bï Nhialic run ke juak ye la wën, ku thiɛɛi man ke wun ku pan man ëbɛ̈n bï guɔ̈p pial. Ku jɔl a usra ëbɛ̈n, lɔŋ man ku lɔŋ wun, ë pial guɔ̈p. Yen cuk bɛ̈n baai tɛ̈n cän bï bɛ̈n ë nyan kek. Yen ya, bï pial guɔ̈p, cän këriëëc ëbɛ̈n, ë ku cɔl Nhialic, Nhialic yen këriëëc ëbɛ̈n yen ye tiaam. Yen abï tek riɛl Nhialic, bï wo bɛ cɔl adï yen acï dhiëth pial guɔ̈p, buk bɛ bɛ̈n buk athiɛɛi bɛ bɛ̈n buk Nhialic la adï, abï dï cï wo piny thok. Yen bï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cän bï kɔc lɔ tënë kek. Wek aca leec wek kɔc cï jam ëbɛ̈n. Yen ya tëde, të cï kɔc puɔ̈th bɛ̈n miɛt, kɔc amit puɔ̈th kedhie bɛ̈n, ku yen ya tëde ruɔ̈i yen thïn ke kɔc. Ee lueel ka të min ya cï wek röt cään ëbɛ̈n. Wek aca ke leec arëët. Nhialic athiɛɛi ke wek. Ke kɔc cï guiëër ëbɛ̈n, wun, kɔc ŋuɛ̈n ku mïth yen cï puɔ̈u miɛt arëët. Baai tɛ̈n, ë bat janɛ̈da. Ku kuc lɔ rin baai tɛ̈n bï kɔc tɛ̈n, Nhialic abï ɣäl piny. Nhialic ke këden ë juiir. An acï bï bɛ jam, ya nyan wɛcden, an abï jɔ jam ya wac nɔm nyin nyan alath piny. Bɛ̈n can bɛ̈n tɛ̈n akäl, ayök athiɛɛi dït arëët abï Nhialic bï wän piny. Amen. Nhialic ca cɔl baai tɛ̈n këpath. Ku acïn kërɛɛc can bɛ̈n. Ayök Nhialic en cie juiir. An cï puɔ̈u miɛt arëët, ku Nhialic da athiɛɛi bï tɔ̈ kek raan ëbɛ̈n. Yen kuɛth cä leec arëët, cï kuɛth dun puɔth cä lɔ. En man thiinë. Alɛc abï dhuɔ̈k mɛn, athiɛɛi abï tɔ̈ baai tɛ̈n. Athiɛɛi abï tɔ̈ baai tɛ̈n. Kɔc aa lɔ̈ŋ mɛn, këdan pandan Thudan. Piny cï riääk. Wo kɔc aa gum, kɔc aa luui, kɔc cïn wëu ë yï kɔc. Mïth kɔc tɔ̈ Thudan ëmɛn aa tabanin. Lakin Nhialic en ë thiëëc. Nhialic ë kïn, ka nɔŋ raan cie gam thok, alëu bï piny piath. Wo kë lɔ̈ŋ kɔc athiɛɛi, bï kɔc Junub bï mat ëtök. Wo cïn tiɛɛl, tiɛɛl nyai yic en ë tɔ̈ thïn. Lakin pan kuɛ̈t wɛ̈i wëndiɛ̈, athiɛɛi bï tɔ̈ ku, acïn kë luɛl ë mit puɔ̈u. Ë mɛn thiin cï lui ɣɔn path de akä, abï mal bï dɔ̈ɔ̈r, ku pial guɔ̈p ë yök ama, abï lony piny ka athiɛɛi. Amen. Ënë aluɛl ë tök acïn kë luɛl. Amen. Wek aca ke leec, man kuak kedhie. Ala puɔ̈u yum. Paan. Pan wɔ wai. Ba pan a nyaŋ. Nyaŋ dï. Nyaŋ dï. Yen ma thin koor. Në ruɔ̈ndiɛ̈, ke baai tɛ̈n. Na cɔk awën, apuɔ̈c. Apuɔ̈c, na thiëëu kuandɛn ëtɛ̈n. En kë puɔth cä looi. Cä looi nyan kuɛɛr. Ë kë path arëët, apuɔ̈c yïn. Athiɛɛi abï tɔ̈ baai tɛ̈n. Tɔ̈ ke wuɔ̈t. Yïn ye, yïn abï döŋ kek athiɛɛi, athiɛɛi dït arëët. Cän, thiɛɛi nɔŋ Nhialic ë këriëëc ëbɛ̈n looi. Yïn abï wun la piny waau, abï yï jɔ piŋ. Yen, ya cä looi, kɔc cï guëër ëbɛ̈n, ba piŋ, cän thiɛɛi raan bɛ̈n baai tɛ̈n. Raan ë raan tök ëbɛ̈n, acïn alëë baai tɛ̈n aya. Wo mɛn, wa kɔc baai tɛ̈n ëbɛ̈n, acïn alëë. Yen ë kë tɛɛr aniɛ, amada, Bɛ̈nydït, Nhialic, ka Nhialic, aya thany thok piny. Aiwa! An ë cɔl Teresa Yɔm Malika. An ë tëŋ Rumbek Center, kuan nyin Rumbek Center. Ka pan ë den mɔnyde, kɔc nɔm paan. Ke wek kɔc cï guëër ëbɛ̈n, lueth rɛ̈n, wek aca ke loor rin ë yam. Amin. Ku ye ku lɔ̈ŋ, ë bï ruɔ̈n thok ëbɛ̈n a bɛ̈n, ku buk baai tɛ̈n ke puɔth ë nhiam cït kän. Bï kɔc kɔ̈k bï bɛ̈n, bïk bɛ̈n në door cök, ke cï thiäŋ na thiɛɛi. Kënë rou, kënë cï Marut ë lueel tɛ̈n. Ee kërë lec tɔ̈ panda, ago lɔ̈ŋ bï kɔc lɔ̈ŋ. Cï mok lɔ̈ŋ lɔ luek yiic, wo ba cie nhïïm määr panda. Cam cïn ë nyiëc la na dek baai, ka bï lidï ku abï dhuk roor. Nhialic atɔ̈. Run kadï wo tɔ̈ roor. Na yen Nhialic cï bï wo päl piɛnyda, bï miëthkua bïk dïïr bɛ tɔɔr thïn. Bï miëthkua bïk bɛ ŋɔ̈ŋ. Cï mïth dhiɔp wo roor cï diäär dït aŋuɔ̈ɔ̈th. Kän cie cän miëthkua kän. Nhialic ë ku tääu thïn. Buk lɔ̈ŋ aa looi. Bï panda bï piath. Bï na nɔŋ election loi rɔt, ke looi peace, pial guɔ̈p. Kän ee kë tɔ̈. Wok aye löŋ acɔk ayen meth, cï min ë man thiɔ̈k löm ë thura, aläŋ ë wɛ̈t panda. Panduɔ̈n acɔl panduɔ̈n, acïn të nyic wo thïn tën mɛn. Ku na ye baai panda, wok anyic thïn. Kënë kë tɔ̈. Ke yen, abïn go tɔ̈ alɔŋ yic, abun Rebecca, bïn go ya lɔ̈ŋ, kënë panda. Ee kënë ba yïm arëët. Ee kënë ba yïm arëët. Dor. Yaŋ, yaŋ dït. Mony dït. Mabruk. Happy, happy birthday. I love you. Mwah. Ke yen alë bä kɔc tɛ̈n, bä kɔc lɔ̈ŋ, bä kɔc lɔ̈ŋ në kek nhom, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Shukr ke wala kun kɔn bɛ̈n në ca thɔ̈n ë Bɛ̈nydït. Yïn cök yïn nyɔŋ de kuc, yïn nyɔŋ de Galili. Wan wun, happy birthday, ë kööl. Yïn ë tuk yïn nyɔŋ de kuc. Bï ka bɛ thiëëk bï pan man thiëëk ku lɔ ye cök Bɛ̈nydït bïk bɛ̈n ë dɔ̈ɔ̈r ku pial guɔ̈p cɔk awac dhɔ̈k ku nyam. Ke ka gör ku yïn nyɔŋ cï thiëëk. Man abï la waak yïn pial guɔ̈p ku wun pial guɔ̈p family de bɛ̈n pial guɔ̈p yïn nyɔŋ de kuc. Wok bɛ̈n wok kɔc cï kueer tuk tuur bɛ̈n tɛŋ piny. Ku kuɔl ku bei. Na ye ruɔ̈n kuɔl ka pan, abuk bɛ looi cï kënë puɔth akan yïn nyɔŋ dɔ ɛn. Yïn tök yïn nyɔŋ dït. Kak bɛ̈n aca thiëc yïn dït du, kac ku piɔl du. Në rin ke Yecu Kërtho. Amen. Yeah. Bï cïn pac Madur, yïn Nhialic yï lec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Kööl dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ka kööldu, kööl dhiëëth yïn kööldu. Kööl ke kööldu, kööl dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diëër ë lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diëër ë lɔ. Raan en ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Aköl miɛt ë piɔ̈u kan aya kaldu. Miɛt ë piɔ̈u, miɛt ë piɔ̈u ɛn. Miɛt ë piɔ̈u raan tï, miɛt ë piɔ̈u wɔ. Nhialic mɔ̈th acï tɛ̈m ë ruɔ̈n dït ë kɔ̈u, agut bï kööl ë der. Kööl ë dhiëth yïn, kööl ë thiëŋdu, cïn kë wär keek. Aya lɛc, aya lɛc, yïn duku Nhialic nhial alɛc. Ya lɛc, aya lɛc, yïn duku raan dhiëth yïn alɛc. Nhialic abuku cɔl bï juak rundït. Nhialic abuku cɔl bï yɛn athiɛɛi. Në ye ruɔ̈n ku run bï bɛ bɛ̈n mu yandu ya looi. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke bï thïn. Kööl duɔ̈n ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n.